Gotta get the scoop. Helo, croeso i Haws gyda fi, Priya Hall. Dwi'n cael y cyfle i holi fy ngwestai arbennig dros gêm o bingo. Gwyneb cyfarwydd ar hansh dim spin, croeso i Temi! Hey! Mae Sean Connery'n catfish, 70 hitch. Hitch. Don't really know who Sean Connery is, to be honest. James Bond. Way before Daniel Craig. Os na celebrity ti really ddim yn lico? Dwi ddim really hoffi Bear Grylls. All right, yeah. Achos o'n i'n scout pan o'n i'n fach. A oedd e fod i fod like the chief scout, ond like, Really? O'n i ddim yn gallu relatio fe. Mae fe'n dod o fel public school a mae fe allan in the wild yn actio fel bod e'n yfed piss fe. It's like, well, I can't relate to that. Let's get this dough. 74. Be di dy hoff dorth o bara? Tiger bread. Or olive bread. Huh? More recently. But tiger bread, achos, what is the taste? Nobody knows. Well, I don't know. So, it's just a mystery. Ydy e'n caws? No. Well, I'm saying no. Dwi'm yn gwybod. So Very definite no. confident. Mae pawb yn gwybod beth sy'n mewn olive bread, so the mystery's Well, maybe gone. ni ddim. Dwi you ddim yn know. diddorol. We could just not know. Olives? Yeah, but what else? Bread? Pryd ti'n bwyta? Cau dy geg! 90. Beth yw biggest ick ti? Oh, mae gen i so many. Okay. Pan mae rhywun yn fel torri'r kitchen roll ddim ar y dotted lines. Ar y perforated lines. Yeah, mae hynny'n neud Who do you somewhere. think you are? Yeah. Like, you're a criminal. Rule breaker. Like, why would you do that? Another one though, specifically dynion though, pan maen nhw'n rhoi fel bwyd yng ngheg nhw, a mae fe'n rhy boeth, a maen nhw'n neud fel y I'm like, just blow on your foods, like. Chwythwch. Chwythwch ar eich Chwythwch bwyd. Ar eich bwyd. Dy ddal un ar un, 11. Tas ti gallu cael interview hir efo unrhyw un yn y byd, yn byw neu marw, pwy bysa nhw? Okay, ydyn nhw gallu bod yn fictional? Yeah. Probably Alex the Lion from Madagascar. Dwi'n meddwl bod gennym ni fel yr un energy. Okay, so ti'n neud cyfweliad efo Alex. Bydd angen i ti troi mewn i anifail i sgwrsio 'da fe? A pa anifail wyt ti'n dewis? Falle un o'r lemurs. Fel hoffwn i fod King Julian. Yeah. Neu un bach. Ond efo fel press hat on, with a little... Say, I gotta get the scoop. Gotta get the scoop. Heb dim resymeg, yr unfed ar bymtheg. Beth yw hot take ni all heb convinso ti otherwise? Okay, ma live action films yn fel, maen nhw ddim mor dda a rhai animated, dwi'n meddwl. Blanket statement. Yeah. Well, ti'n gwybod fel y Disney remakes? Yeah, Maen nhw oh. gyd yn wael. Oh, yeah. Like I said, dwi'n caru Madagascar. Like Despicable Me. So, basically, kids films, maen nhw'n gwell na rhai i oedolion. Okay. Mae'r animated films ti'n dewis hefyd yn unhinged. What? Ni yn mynd am y classics, ni'n mynd am Despicable Me. Ydy Despicable Despicable Me Me is a classic. Ydy e? Yeah. No, mae pawb yn... Ti'n interview fi, ond fi'n dysgu mwy am fy hun heddiw. Dyna beth mae hyn yn. Mae'n therapy. Loves a good sgrech. 66. Pa music genre byse ti'n awgrymu i rywun sydd eisiau gwrando ar rhywbeth bach allan o comfort zone nhw? Okay, so dwi'n meddwl bod cerddoriaeth clasurol, okay, like bear with me, Holst, Vivaldi. Is, and it, like, it slaps, is really good. It slaps. It's so good. Everyone know. Vivaldi slaps. Everyone should know this, okay? If you really want to push the boat out. I don't know, maybe like... Thomas the Tank Engine Yeah, remix. something like that. Vivaldi, Thomas the Tank Engine. Yes, like the same vibe. Oh, 100% same vibe. Tro fo fyny, deg! Y rif 10. Oddly deg a deg na. Ooh. Pros. Ti'n trefnu dream gig i tri artist slash band. Pwy di'r tri ti'n chwarae? Ooh, Doja. Okay, yeah. Stevie Nicks. Lovely. And The Wiggles, but featuring David Bowie. I feel like that would be, fysa hwnna'n really... Firstly, cheeky. Wiggles or David Bowie? The Wiggles. Yeah. Any time of day, The Wiggles. Mae hynny'n dream line-up fi. Absolutely smashed Can you it. imagine like The Wiggles yn neud fel un o'r caneuon classic nhw? Yeah. A wedyn Hot mae potato, hot Doja yn potato, gallu hot cael... potato. Yeah, Doja, mae hi'n dod mewn. Yeah. A wedyn just fel, you know, Stevie Nicks. Sim... Mae hi'n canu Hot Potato, Hot Potato. Oh yeah. For Oedd hi sure. actually wedi ysgrifennu e. Och, bop. Mae'n actually amdan break-up hi. Connected. Pwy sy'n headliner? Falle Doja. Yeah. I mean, realistically, mae'n ma mynd i bod yn Doja, ond oh, os oedd e'n y Wiggles. The Wiggles featuring Doja Cat. House! That's it. Mae'r gêm ar ben. Dabas lawr, please. Diolch i Temi am ymuno i ni heddiw. Ymunwch â ni tro nesaf am gêm arall o... House! That top volume? No. House!